Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi nyu enda enda bechiping tu asai aku. Tiga kali sepiak nyin tiga kali sepiak tu sehari tu. Nyangka pegila angka enda ulih datai nya kebuah tu. Nyu majak kita ke nemu ngelama tu pama aku udah bejurut tiga kali beketu. Bisi utai ke tu laban kena nutup maya ke engka enda ulih datai deh. Nyadi nya kebuah nyu mayuh begitu. Bisi dinga kita nganti sehari nadai datai ne pia ya. Au tang arap ke nadai utai nanggul meh. Nyadi peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Timbong ba tusun ke 15. Nyadi nyunak berasai kitai tu dah datai ba tusun ke 15 cherita tu lawan sigi kena entu panjai nitih ke utai ke diberi orang mipih amat tu. Nyadi tusun ke 14 cherita tu leka ke aku naka Jimbun ngemai sida ba genturung pendiau nya ngayau ngagai menua sida. Barung ngagai sida Timbung. Pia deh ko. Nyadi sida dia ka magang, sida iya tu udah nurun nyu udah ngenatai kediri semak enggau menua sida Timbung. Nyadi menua Timbung iya ke endur iya suba enda sigi ba begulai enggau sida Barung din. Iya ngira Timbung tu laban ke udah nadai jadi enggau iya agi sigi dikira iya pulai kin baru. Nya kebuah iya lalu ka ngalahka endur nyin. Enda iya nemu Timbung tu detan ke apai enggau indai iya, detan ke Musing enggau Meleda enda dasuh dua iku nya pulai ngagai endur kin suba. Enda nemu iya. Kumbai iya pulai kin, nya iya lalu ka nyerang kin kenu ko. Laban iya sigi enda entu senang iya meda Timbung nya agi idup. Sigi agi ngachau iya nya ila. Pia deh ko runding Jimbun tu tadi. Nyadi nama deh sida iya nyau ngenatai kediri ba endur sida ti rumah sida Barong din kenu ko. Nyadi sida tu laban ke endang sigi bisi penemu kala debai ngayau. Jimbun tu endang bisi pengelandik. Iya nganti hari kemalam nitih utai ke udah dipelajar ke iya begulai enggau orang bukai ngelama tu. Sida iya enda ngalahka rumah nya ngapa. Nyadi rumah ke bedunung ba sida Barung dia di meda nya bala sida Beruin bisi dia nya. Au rumah sida Janggat bisi dia. Berani meh iya. Pama ga laban Jimbun tu suba deh. Tang laban iya ati iya endang sigi amat ka munuh. Bala Timbong, Timbong nya dikira iya pulai ke iya. Nyadi Jimbun tu iya begulai enggau bala manuk sabung orang ke ari sepiak nyin ko iya ke agi idup nya manuk sabung sida ke sepiak nyin iya ke agi idup. Berani amat meh laban tau nal ga orang nyin deka nyadi ke tegal diri ga sida nya kenu ko. Nyadi nama deh iya chukup maya ku Jimbun, Jimbun lalu mai sida ngalah. Bala sida ari rumah atang nya kenu ko ari rumah atang ari rumah remang enggau bala sida ke betuai ke Jimbun dia deh. Jimbun enda alit ati meda pendiau rumah orang dia. Tang bala sida ke enggau iya nya alit ne ati enda kala meda rumah baka nya. Laban pendiau kenu sida iya dian lain nyadi ngurang ditu tak betampung panjai pia ko. Nyadi sida iya bekeni ko jalai ngalah ke rumah nya. Pia deh ko runding sida tu tadi deh. Enda sida nemu laban sida tu. Taja baka nya, sida iya ngarapka Jimbun. Jimbun nya meh ngempunka sida baka ni ko enggau ngalah nya. Nyadi kenu ko cherita, laban Jimbun tu endang sigi nemu dini endur bilik Timbong suba. Iya lalu ngemai bala iya niki ari nya. Nyadi nama deh, tak niki meh ngagai endur Timbong ke iya. Terumpang pintu peda nep. Iya entarik tang kechit ngagai peninduk Timbong laban iya ingat ke dini endur peninduk Timbong. Tang kechit iya kiya kenu ko peda tak nadai orang dia. Nyadi bala orang bukai dia ninga utai tau bedarup. Alu angkat magang kenu ko. Nyadi angkat orang dia. Peda orang tak Jimbun enggau bala iya mansang kia. Nyoh. Sida iya ke angkat kia tadi terubah nya tak nadai bebaik duko ninga utai bedarum temansang kia enda nemu nama utai nya. Sekali meh sida meda Jimbun, sida lalu demal ke Jimbun deh sida iya. Nyadi kenu ko bala ke bukai nya. Nyadi Barung tu tadi empai angkat laban iya ba tengah rumah iya. Angkat Barung tu tadi kenu ko cherita ninga utai tak balat amat bedarut. Dia meh Barung malik ngagai endur utai ke bedarup nya. Peda iya tak bala. Jimbun. Nyadi malam hari nya tadi laban deh kelala sida iya amat Jimbun tu. Ari api ke ditugung ba pedilang deh. Ari nya sida tu nemu. Kenu ko cherita laban api ba pedilang bisi dipeda iya api panjau pedilang nya. Nyadi sida nyengala nyu nemu meda baka nya amat jai ngulah Jimbun tu pia deh ko. Tang sida nya tadi lalu bambi ke keresa kena pantap. Mansang ngagai Jimbun ke. Meda Jimbun tak ngelaban sida kenu ko. Nyadi Jimbun tu nama tak bisi penegal bisi pengering udah tu deh. Alit enda ati bala sida barung. Nyadi ngelama tu nadai Jimbun nya nadai penegal nadai pengering. Nyadi sekali tu iya tak bisi penegal enggau pengering. Nyau mayuh sida dia udah alah laban bala sida Jimbun tadi. Taja pa sida serumah nya udah belajar kuntau magang nya. Mayuh bala sida Kenawang, sida Degum, sida Sali, Sangin mayuh sida ke udah belajar kuntau dia. Tang maya ke belaban enggau Jimbun sekali nya kenu ko. Jimbun nya tebekenya ngelanchat enda. Sida iya nyu ulih kena ngelaban Jimbun kenu ko nya. Nyadi alit enda ati sida iya. Sida iya ke kena tadi lalu nguyang-nguyang ke tisi aja laban sida dia pemayuh. Orang dia nyu mayung. Nyu datai magang bala sida ari rumah Beruin ari bala sida Janggat kenu ko nyu datai kia magang deh. Nyu besaup ngelaban bala sida Jimbun dia. Nyadi bala sida Jimbun bisi ga tinggal tang Jimbun agi pama amat kenu ko. Agi bendar ne bepantap enggau sida nya ke dia. Nyadi Barung tu enda kala. Ngelaban mensia baka tu pia deka barung. Nama suba tak nadai tu nadai ngelanchat tu nadai negal tu ngering tu. Tu kada enda bisi utai kena ulih iya ba menua orang din pia deka barung. Nyadi kenu ko cherita sida barung tu tadi sepi utai tak baka nya. Pama gasak barung tu orang enda sigi udah ke belajar kuntau duko enda entu alah kuntau ke duko neh. Nyadi kenu ko dia meh sida iya. Lalu ngasuh bala iya ke tau agi dikarapka bepadah ngagai rumah sida. Ngagai rumah sida Igal kin kenu ko madahka bala Jimbun bisi nyerang kitu pia deh ko. Nyadi enti enda disaup bala mayuh. Enda entu tan kitai ditu laban sida Jimbun pia deh ko. Nyadi bala Jimbun mayuh ga udah mati tang bala ke debai Jimbun tu tadi mayuh amat ga. Ari nya kenu ko nyu kurang lebih mayuh sida tang laban sida Jimbun tu ke ngering sida tu tadi nyu dulu dipantap lebuh maya sida ke ngabas utai ke bedarup ba bilik timbung nya nya sida tu mayuh rebah dulu laban kenu ko tang barung bedau kenawang bedau agi bisi tang sida bisi udah ke kena ari nya nyu nyurut diri. Nyadi bisi meh dua tiga iko siko aja enda ke berani iya ke nyelepak diri ngerari kediri lalu datai ba rumah igal lalu ngangau ke orang rumah igal madah ke bala jimbun bisi nyerang ke rumah pia deh ko nya. Nyadi meda baka nya dia meh apai Jimbun nya empu kenu ko nya lalu angkat musing deh apai Jimbun. Nyadi pia mega Timbong laban ninga sida nyebut Jimbun bisi nyerang kia. Hah mensia tu amat tak ngaga ulah amat mensia tu pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Timbung tu laban utai ke dikena iya isi iya amat sigi nadai leka ke agi diatu. Enggai ke nya dabe orang ni nemu apai Jimbun enta malik jai. Pia deh ku runding iya. Ari nya utai nya sigi tangkin ba tubuh iya. Timbong palu angkat ngemai sangkuh enggau ilang iya. Iya sigi orang ke besirat timbong tu. Tang mansang meh kin kenu ko belanda ngagai rumah sida ke barung kin. Tatai din peda orang tak benung betabo din kenu cherita. Meda orang tak betabo dia mah timbong tadi. Lalu mansang kin. Enggau panyung-panyung timbung tu mansang nuju ngagai orang ke betabu. Ni Jimbun pia deh ku iya. Ji ngelak ke aku. Enti utai kena alah kita. Tu aku datai deh. Angka enggau kumbai betundi aku udah tu. Pia deh ko timbung. Suba aku agi ngampun ke iya. Tu iya nyu nyerang ke rumah kitu. Nadai utai dampun ke agi. Pia deh ko Timbong. Nyadi kenu ko cherita. Ninga nyawa Timbong nya tadi. Dia meh Jimbun laban iya ngasai ke utai ke diberi Timbong ke iya suba. Udah chukup nya dikena iya. Pia deh ko runding iya. Enda iya nemu utai nya ai ke dibasu tauka utai ke dikerih aja. Isi iya endang sigi ba Timbong. Nyadi iya lalu ninga nyawa Timbong lalu masak ngagai Timbong ke iya. Nyadi kenu ko iya pa. Alu belabuh belaban enggau timbung. Nyadi iya ngeleka ke orang bukai. Bala jimbun nya tadi bepantap enggau bala orang bukai kenu ko. Nyadi pama diri ga bala jimbun tu. Nyu ke puas-puas bepantap enggau orang bukai dia kenu ko. Dia nyu mimit semimit bala jimbun. Laban da pesaup ke bapa buah rumah sida tu tadi. Mansang kia begulai enggau kari rumah Igal datai dia magang-magang. Lebih agi diatu nyau Timbong empu datai kia. Timbong ukai tak mina bepantap enggau Jimbun aja. Iya tak kiba kanan ngelaban bala sida Jimbun ke bukai nya. Nya kebuah iya lubah enda Jimbun nya ulih iya mati kenu ko. Nyadi nyau kepuas-puas Jimbun nyau lemi tulang dia mah kenu ko cherita. Rebah tudah Jimbun nya dia mesangkuh sangkuh timbung lalu entak ke ngagai pah tudah Jimbun. Nyadi nadai daya Jimbun dentak ke ba pah ngena sangkuh nya. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya dentak ke ngena pah tadi Jimbun enda dapat angkat agi. Iya nyu minta ampun. Nyadi timbung kenu ko cherita enda nandu iya. Meda iya minta ampun nya enggau sabak-sabak madahka pengawa iya endang sigi amat salah. Nyadi kenu ku cherita, meda iya minta ampun, iya nya sigi udah nadai daya, apai Jimbun nya meda musing deh, meda iya endang sigi udah nadai daya, endang sigi temu mati, minta ampun ke enda minta ampun sigi mati. Dia meh apai Jimbun nya tadi deh musing lalu netak Rekung Jimbun empu nya nyadi beteritik mai mata maya ke netak nya. Nyadi udah pala Jimbun nya ditetak iya kenu ku cherita lalu dambi iya suak ke ngagai Timbong. Dik enda berani mumpung. Tu aku mumpung. Iya sigi amat salah. Pia deh ko. Apai Jimbun nya musing tadi. Nyadi sida iya ke dia meda amat mutus meh ati apai Jimbun tu ka munuh iya nya anak iya empu. Pia deh ko. Laban jarang orang ke baka nya. Pia deh ko sida iya dia. Enti selama tu iya anak iya empu nadai orang nya ka munuh tu amat mutus ati iya enggai meda Jimbun nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Udah iya mumpung pala anak suak ngagai timbung, iya lalu mutar kediri. Laban munsuh bukai pudah nadai agi, Jimbun nya ke penudi. Kenu ko suak ngagai timbung, iya lalu mulai kediri ngagai rumah sida kin. Pulai ngagai rumah sida kin, iya nyabak tadi. Nyabak meh din. Enda nemu nya nyabak nesal udah mumpung nya, enda nemu nya nyabak ke nama, enda nemu kitai. Tang iya nyabak datai din. Kenu ko cherita. Nyadi udah pala nya desuak ke ngagai Timbong, Timbong tu tadi kenu ko enda ngemai pala nya pulai ngagai rumah sida entua iya kin. Iya lalu. Ninggal kediri ba rumah lama iya dia. Enggai iya pulai kin. Laban iya ngasai ke utai tak nyelai. Maya apai Jimbun nya ke nyua kepala Jimbun ngagai iya, tak ukai suak manah asai sepi asai ke rejok ngagai iya. Nya iya nemu. Nya tadi ukai amat pedih ati tauka ka mumpung nya ketegal pedih ati ke Jimbun. Iya mumpung nya laban iya sereba salah dia. Enda dipumpung iya, Jimbun sigi tetap mati laban kenu ko udah nadai daya. Manah dipumpung sekali tentu pia ke runding Timbong tu. Nya utai ke ba ati Timbong enda Timbong nemu utai ke amat. Ari nya Timbong enggai pulai ngagai entua ke agi. Nyadi nama deh, utai nya udah badu sida ke bebunuh dia nya nadai munsuh nyau ambih mati kenu ko nadai utai agi. Nyadi Timbong nadai mulai kediri. Sampai berapa hari Timbong nadai pulai kin, entua iya pan nadai mega ibuh ka ngambi iya. Ari nya baru Timbong ulih ngasai ke utai ke kereja entua nya ukai ati amat. Entua iya nya. Sigi bisi dendam enggau iya udah nya dikira iya ne. Nyadi maya sida ke nyerang kin suba enda iya laban Timbong tu enda munuh Jimbun deh. Aaa tu anak iya empu udah mati laban iya meda nadai daya pumpung aja meh enggai ke ulah enggai ke pengawa iya temu orang. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita pengawa. Musing ba rumah sida igal dia enda agi baka ke udah nadai bagak nadai begulai enggau sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi iya nyau selalu nyauh nyauh kediri ari bala sida tu. Nadai begulai enggau sida tu nadai rapat baka ke ngelama tu. Nyadi Timbong pan nadai ngabas entua kin agi. Laban nemu ulah entua lain ne maya ke nyua kepala Jimbun ngagai iya suba. Ulih asai ke nya enti utai dejok ke orang kati nemu. Nemu kitai nya suak pedih ati deh. Nyadi Timbong begulai enggau bala sida barung dia macham utai ke dipadah ke orang nya nanya nama kebuah enda pulai kin deh enda diau enggau entua deh. Iya jelu becherita utai ke nyadi lebuh maya iya ke nerima nyambut pala Jimbun desuak ke entua iya. Nyadi kenu ke cherita ninga utai munyi nya, sida barung madah meh ngagai iya enda ngasuh iya kin laban enggai ke utai kena manah nyadi. Awak ke ati iya nyamai dulu, enti ati udah nyamai ila kitai begulai enggau iya baru. Diatu awak ke iya ngenyamai ke ati iya laban anak iya empu udah mati. Enggai iya pedih ati maya tu aja. Pia deh ko bala sida barung kenu ko. Nya. Nyadi sida igal pan baka nya. Sida igal enggau sida baruang tu manah magang orang nya begulai. Tang kebuah sida nyadi dua iti buah rumah suba deh. Laban sida tu sigi panjai endur sida nya bebagi suba kenu ko. Nyadi leka kitai dulu bala sida timbong ke serumah nya nyo kira enda entu nyamai pendiau pengudah Jimbun nya ke mati dipumpung apai empu. Nyadi ngetimbung te enda tentak ke ba pah enggau sangkuh iya. Nganti siku nya ke ngelingkang kini endur ke nembu ke nya tang apai iya nya udah dulu. Diatu kitai nyu ngenang musing enggau Meleda iya ke diau ba rumah sida igal dia. Kenu ko, nyau bisi setarang udah bala munsuh ke betuai ke Jimbun ka ngalah ke rumah sida ti sida barung kin tang enda mujur diatu pengawa musing enggau Meleda nya tak nadai entu ka diau derumah. Kenu ko. Seduai nya tak majak kediri bejalai sebelah tanah. Bejalai seduai sebelah tanah sehari hari iya lemai baru pulai. Enda nemu nama utai gaga dua iko tu. Hari siti bekenya ga. Hari siti bekenya. Rengka dua iko tu. Kenu ko iya. Tak enda enda entu ka diau derumah. Laban agi regas musing tu enti nitih ke empai entu nyengala tuai musing tu. Nyadi nyu ke puas puas kenu ko sida iya meda ulah musing enggau meleda tu sekali meh tak nadai datai musing enggau meleda nyadi alit enda ati kini ke tunga. Sida iya meda nya ke lama nadai datai nyau udah bisi seminggu nadai datai bisi tujuh hari dia sida lalu ngabas angka dua iko tu bisi ba langkau kebun. Pia deh ko. Abas sida iya. Langkau kebun pan nadai bekau seduai iya. Nadai meda utai ke kereja seduai dia. Nyadi dikira sida iya nyau ngelelang kediri meh dua iko tu. Angka ngemai ati ke tusah laban anak ke udah nadai. Pia deh ko runding sida dia kenu ko cherita. Nyadi nama deh. Runding sida tu munyi nya nyadi enda sida nemu utai ke amat nyadi. Nyadi kenu ko Musing enggau Melda tu tadi iya ke ngenyau kediri tadi endang nuju menua ngagai endur iya ke dikayau sida suba. Ngagai endur menua sida ringin kenu ko. Nyadi ke engka bala sida ringin ke nurun ngayau suba udah ambih magang. Nyadi nadai pulai. Nyadi diatu Melda enggau Musing mansang ngagai sida kin. Nyadi datai seduai din kenu ku cherita dia meh orang ke ba rumah tadi iya ke bisi tinggal dia lalu ka ngelaban seduai meh kira munsuh meh nya pia deh ko tang Musing lalu bejako madah diri ukai munsuh. Nyadi kami duai tu apai enggau indai Jimbun iya ke bebini menua kita tu suba ni bagi bini Jimbun ditu. Pia deh ko. Utai nya nama tu musing nanya sida iya kenu ko. Bendar amat musing enggau meleda tu nanya ke ni bagi bini Jimbun. Tang orang dia nadai madah ke. Da padah ke orang udah mati aja. Nadai. Udah mati. Laban bala iya ke kitu ngayau suba. Pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita, sida pan enda berani nunjuk ke utai ke amat, madah utai ke amat. Laban enggai ke dua iko nya nyau nipu. Nyadi nyau lama kelama seduai ke diau dia kenu ko cherita. Nyu meda ulah seduai manah. Nyadi nyu randau sida iya nyu macham randau madah ke bala iya ke ngayau kin suba endang sigi udah mati magang. Anak aku pan mati laban sida iya. Pia deh ko. Nyadi kitai anang nguji-nguji ka ngayau ngagai menua kin ka bebalah kitai nya enda ulih. Sigi enda ulih. Pia deh ko. Enti kitai ka bebalas kin tang ngipa sida ke bejalai kediri aja. Tang enti ngayau nadai jalai kitai bebalas. Enda ulih. Pia deh ko. Musing tu bejako enggau sida dia. Nyadi sida tu amat tegal kering. Agi enti kita meda Timbung indu nya. Anang ka ngerapi-ngerapi iya. Pia deh ko. Enda entu ulih rapi. Laban aku tu ukai utai ke tusi orang, mata aku tu empu meda. Pia deh ko. Laban timbung tu anak beliau tu dulu suba, anak guru kuntau. Nyadi semua utai bisi magang ba iya. Pia deh ko utai ke tusi Musing nyadi kenu ko cherita Musing sigi mesan enda ngasuh sida nya mansang kin. Nyadi sida iya pen mending jaku Musing sida pun bela besikuk nyabak ngenang ke bala sida ke kin nyau mih mati magang nyadi iya pemadah ke anak iya ke nama Jimbun pun mati nyadi iya pan bisi mati ka balas ke nya tang nadai jalai agi ke diatu. Anang nguji-nguji ka kin nya. Enti kitai ka, kitai ngena chara pupuk aja. Udah tu ila. Pia deh ko Musing deh. Nyadi meleda nadai bejako kenu ko Musing ke bisi ati ka balas. Nyadi lebih agi orang ke enggai peda sigi timbung. Timbung nya enti ulih iya endang sigi ka dibunuh iya tang pama amat bekeni enda ngelaban timbung. Timbung siti enggai telih. Siti iya lanchat, iya nemu kuntau, nadai jalai ngelaban iya sekali. Aa nya utai ke diperundingka nama kena ngelaban iya, kenu ko. Nyadi sida iya agi berunding utai ke kena nama utai ke kena ulih ngelaban timbung tu ila. Nyadi orang bukai ke dia empai bisi nyaut iya, jam kitai. Nyau dulu nyaut mekang tu mekang tu pia ka laban tu enggai nyadi dikerebak aku siti nyin nyuka 15 minit nyu mekang ai lagi. Nyadi peninga au cherita timbung ba tusun ke 15 leka ke ditu meh ka penda mekang ka aku ngalih ka sepiak lagi jam tu nyu ketinggal 6 minit da tu laba aku enda kurang ari 15 minit enti ku ngerebak ke rambau siti tu deh laban serambau tu lebih kurang 15 minit. Aku macha aku becherita tu. Nyadi teka peda tinggal kitu dulu. Nyadi ba tusun ke 16 kitai ninga ila. Tulih ke runding kena ngelaban sida Timbong ke enda kah Musing tu Apai Jimbun? Aa ba tusun ke datai kita ninga. Nyadi sekali tu leka ke ditu arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.